Nú og hér við tjörnina. Það einhver verið að borða stráin hjá mér. Nú, ég fór að skoða. Og það búið að borða svona gutt, bara heil sneiðarnar. Úr þessu strái hér. Nú, ég fór að skoða og fann sökudólkin. Eða sökudólkana. Þetta eru einhverja lirfur. Æi, þetta eitthvað ekki hægilegt. Nú eru fleiri hérna. Það auðsjóðlega vilja ekki vera í sólinni. Nú, hér ég með tvær tegundir af vatnaliljum. Önnur stór og blómstra hvítum, en hinn ensk lítil gul. Nú, litlu laufblöðin þarna eru gula vatnaliljan. En þessi stóri hérna eru stóra vatnaliljan. Og hér eru rosalega mikið af skordýrum. Og ég með alls konar vatnaplöntur. Og vatnamyntu. En það voru sem sagt skaðvaldurinn hér í stráunum mínum. Ég þarf eiginlega að finna út hvers konar skordýr þetta eru.